En lo profundo de una selva tropical grande, verde, asombrosa, vivía una pequeña ardilla. Su nombre era Sari. Tenía un pelaje suave y marrón y una cola grande y tupida que se movía cuando estaba emocionada. Sari también era muy curiosa. Le encantaba aprender cosas nuevas y ver lugares nuevos. Le encantaban los árboles altos que llegaban hasta el cielo azul brillante y las grandes hojas verdes que bailaban con el viento. El hogar de Sari estaba dentro de uno de estos árboles súper altos. Tenía una pequeña puerta y una ventana perfectamente redonda. Desde su ventana podía ver hojas verdes, flores de colores y a veces a sus amigos jugando abajo. Dentro tenía una cama suave de musgo y hojas, perfecta para descansar después de jugar. Tenía 3 increíbles mejores amigos. Uno era un mono llamado Mako. Era tan juguetón. Le encantaba saltar de rama en rama. Otra amiga era Lila la cotorra, con plumas de muchos colores: rojo, azul, verde y amarillo. A Lila le encantaba hablar y cantar todo el día. El tercer amigo era Tico el tapir, muy tranquilo y amable, con una nariz larga para olfatear frutas. Sari, Mako, Lila y Tico eran los mejores amigos. Vivían aventuras increíbles en un lugar lleno de maravillas y amistad. Una hermosa mañana, Sari se despertó y estiró sus pequeños brazos y su gran cola tupida. ¡Guau! ¡Qué día tan perfecto para una aventura! La brisa susurraba. Sari respiró el aire fresco, flores dulces y tierra húmeda. Bajó corriendo por su árbol alto, Peter Patter sobre la corteza. Mako, vamos a explorar. Sí, una aventura. La, qué día tan soleado. Lila, vamos de aventura. ¿Vienes con nosotros? ¡Claro! Cantaré nuestra canción de aventura. Caminaron hasta encontrar a Tico el tapir, tranquilo y amable. Buenos días, Tico. Vamos a ver una nueva parte de la selva. ¿Te gustaría venir? Tico levantó la vista, parpadeó despacio y asintió con una sonrisa. El equipo estaba completo, listos para su increíble viaje. Comenzaron su caminata hacia lo profundo de la selva, sobre un sendero cubierto de musgo. Sari vio flores rojas como trompetas y amarillas que olían dulce. Era como caminar por un cuadro gigante de verde, rojo, amarillo y marrón. Oyó un zumbido. ¡Ribbit! ¡Pío, pío, pío! ¡Pío, pío, pío! Mako bailó al ritmo. Tico sonrió, disfrutando la música de la selva. Pronto llegaron a un río brillante. El agua era tan clara, con peces plateados que iban zip, zoom, swish. Sari sintió el agua refrescante. Fue un momento de paz y felicidad en su gran aventura. Todo era pacífico y divertido junto al río. Comenzó con un crujido y un gemido y luego ¡crash! El suelo tembló un poco. Todos se quedaron quietos, con ojos muy abiertos. El sonido venía de más adelante en el camino. Un árbol enorme se había caído, bloqueando el paso. Caminaron lenta y cuidadosamente, en silencio. Pío, pío. Un pajarito diminuto estaba atrapado bajo las ramas, temblando. Una alita parecía herida. Te ayudaré. Seré valiente. No te preocupes, pajarito. Te ayudaremos. Tico empujó con toda su fuerza. Lentamente la rama comenzó a deslizarse. Ya casi. Juntos, rama por rama, despejaron el área. Con un último empujón y tirón, el pajarito estaba libre. Gracias, muchas gracias. Estás a salvo ahora, Pipi. Somos tus amigos y te cuidaremos. Aquí, pequeña. Comer esto te ayudará a recuperar fuerzas. El jugo dulce la hizo sentirse mejor. A veces la risa es la mejor medicina. Chichi. Puedes descansar aquí. Es seguro y cálido. La amabilidad de los amigos fue la mejor sensación del mundo. Donde cayó el árbol, había un gran parche vacío de tierra. Sin hojas, sin musgo, sin plantitas. Si llovía, se perdería la buena tierra. Quedaría una cicatriz. Mira, la selva está herida aquí. También necesita nuestra ayuda. Tienes razón, Sari. Necesitamos ayudar a la selva a sanar. La selva les había dado tanto. Era momento de devolverle. Harían una nueva misión.
encontrar semillas y pequeñas plantas para que el bosque vuelva a crecer. Ya no eran solo aventureros, eran cuidadores del bosque. Manos a la obra. Si trabajaban juntos, podían lograrlo. Estaban listos para hacer su hogar sano y verde otra vez. Encontré una. Tico cavó agujeros con cuidado, sin apretar demasiado la tierra. Sari puso 1 o 2 semillas en cada agujero y las cubrieron suavemente. Crece, crece, pequeño brote. Capibaras trajeron agua, tucanes animaron y un armadillo aflojó más tierra. Toda la comunidad ayudó a sanar su hogar. Los amigos visitaban su jardín todos los días, observaban y esperaban. Mira, está creciendo. Pronto hubo más y más brotes. Su trabajo daba frutos, nueva vida para la selva. Pipi mejoró. Sus plumas crecieron fuertes y sanas. Batió ambas alas y... ¡voló! ¡Pío, pío, pío! Nunca olvidaría a los amigos que la cuidaron. Esa noche vieron ponerse el sol, naranja, rosa y morado. Lo hicimos todos juntos. Aprendieron que la selva es el hogar de todos y que cada ser es importante. Su amistad los hizo fuertes. Su trabajo en equipo sanó la selva.